Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, tabi menyadi begulai baru kitai au. Aa. Nama lemai menyadi ada bujang belama asai. Laban laban bensera dinga orang kati ku enda munyi nya menyadi ti kitai tenyemajak tuai ku runding kitai nyunda dapat. Uh. Ni nya ka nyadi nya alai kitai tasai ke biak belama menyadi pama kitai bensera. Nya pama ma. Buji anak tudah diri nadai gela baka junau semalau lemai. Ha. Enda patut ka nyebut RTC semalau lemai akai enda engkeman endar. Taja iya kuchah-kuchah lemai hari. Tusun ke 25 lemai tu menyadi begulai enggau aku. Kitai rindu ninga ka sida tu belaban. Nya alai ba tusun ke 24 ba ujung nya tudah nyabur sebayan ke berandau enggau Keling. Dia Keling madah ke ngasuh iya empu meda, merati lalu mutus ke pekara ke ka nyadi. Haa. Iya ga amat munyi ku Keling dah. Iya nya meh tuju diri ada ba dunya. Nya meh tuju diri digaga ditempa. Ti ke jai, sigi jai mih pemanggai berubah. Bisi pemetul ke jaku Keling ba entang nya menyadi munyi ku sekeda ke bisi komen ba tusun ke 24. Ti ke baka jenung nya. Ooh. Nama mendang idup ke jenung nama ke munsuh iya ila. Eh tu ensera menyadi mayuh orang ulih digaga kitai munsuh. Amat. Kitai ka ngaga ke enggai ke enda nya. Tepanggai ba kitai chara kitai ngaga jalai ensera. Anang irau, sigi bisi munsuh ke bukai. Nya metudah nyabur sebayan. Ke ninga jaku aki munyi nya, bala re bukai majak ngansak iya. Igat, enda tau enda desaup nya Igat. Balat endar. Amat nyu enda nemu ku agi pia ku sekeda nya madah. Iya ga sida meda tudah Raja Naga Tasik. Enggau jenung nyu belunyu-lunyu di tengah-tengah lubuk. Ha. Taja pa raja raja nega tasik yang iya endang segi amat kering iya ba ai. Tang meh orang ke belaban iya nya tadi enda sengapa orang. Enti dipantap iya sigi munyi tekang besi. Ha. Diselam ke dalam ai mega bekenya. Nadai ulih diselam ka. Enda mati jenung nya. Apu. Pia deh ku jaku merinsa endar iya ngelaban. Tang meh jenung mega pedis iya ka ngelaban tudah raja nengah tasik. Laban siku nya mega kering. Kebuah Raja Naga Tasik rintas kulit ketegal udah pansut ari tubuh nyabur sebayan. Laban ke kering ke baka batu endang tubuh nyabur sebayan ke bisi asal ditempa orang Panggau. Aa nya ke bendar-bendar endar. Nyadi enggi Raja Naga Tasik iya endang agi betubuh mensia. Gela iya aja ke bekenya. Iya ke kering laban udah nuntut penemu tang karung iya suba. Udah danjung baru ngagai Pulau Antu Tasik ingat kita menyadi. Teti iya ngena baju iya nya kelambi iya nya emm nya baru iya kering endar. Tak sayau meh kelambi iya nya udah danjung ngagai Antu Tasik kelambi ke ngasuh iya jai. Nya alai bebendar endar tudah emparan nya Burus Bayan ke meda ari tebing ai mega nyu berasai kasih iya. Merati kaka iya nya ke belaban, tang laban dendam Raja Nengah Tasik ke chukup nalah padam. Nya ke ngasuh iya agi bebinsai-insai, betangkap, bepulas, berendam-rendam enggau tudah jenung. Tang anti jenung nya tadi ke danti iya tadi nama nya lembu tulang enda alah anti lembu tulang. Ba ai jenung ulih mega ngirup sama baka iya. Enda lembut tulang, enda lemi tulang tudah jenung. Nya alai menyadi nyu pengelama tudah nyabur sebayan. Ke ngasai kaka nya tadi udah mantup ke ati iya. Nya menyabur sebaya nada nyingkang nurun ke pendai. Nyabur endang ba jari iya. Enda nemu ku agi ke dipeda orang dia. Nyu begitik tubuh nyabur sebayan. Lama iya udah enda bekenya pelaba aku. Nya alai datai iya dependai. Singkang iya dipeda belubah tang besai reti. Orang nemu ati meh nya enda alah tat kia agi. Nya alai peda deh tak sekali perejuk tudah nyabur sebayan menyadi. Iya udah datai ba tugu batu ke endur aka iya raja nengah tasik dulu tadi. Besai batu nya. Lebuh ke datai ba entang batu nya dia deh nyabur sebayan iya enggau panjung-panjung iya mega menyadi au. Tada rentak ke ba batu nya nyabur iya peda ada lekat. Nyabur ba tengah batu. Nya baru iya nerjun ke diri empu ke puak lubuk. Terjun ke puak lubuk. Peda da tudah nyabur sebayan lama enda angkat. Iya tu tadi nangkap tubuh dua iku nya tangkap iya jenung tangkap iya mega aka iya raja nengah tasik lebuh seduai dua nya ke benung betangkap bepulas pangan diri. Nya alai kenu ku jerita peda ada ensambur puak lubuk. Nemu nya nyabur sebayan tan empalung ke seduai iya peda ada dinggap betengah kerangan. Huh. Nyu tekenyit seduai dua nya asai ke tempalung ke orang ke puak kerangan nya tadi enda nemu enda nemu diri empu ke retikau ke nyabur sebayan. Nya. Dedinga Tada lalu bejaku, Tudah Jenung. Apu. Eh sapa ke bangat nyerang nadai bepadah. Eh sapa ke datai jari tu datai kaki tu. Nadai madah ke diri empu penatai. Pia ku jaku. Nya baru tudah nyabur sebayan. Depeda menyadi ada mansut ke diri empu tengah lubuk. Kaki iya apu. Enda nemu ku agi. Tak baka kena ngindik ai iya. Teba mua ai tudah nyabur sebayan. Engka ringat endar mega iya. Ninga jenung ke bejaku munyi nya. Nya mah tudah Raja Negeri Tasik lalu malik. Nya baru iya meda madi iya empu nyabur sebayan tengah-tengah lubuk. Iya empu enda menyangka. Nyabur sebayan nya ke terjun lalu nempalung ke seduai diku nya nangkap ari dalam ai. Apu. Huh. Peda ada nuduk kediri empu Raja Naga Tasik. Engka iya ngasaika segi amat enda alah iya dipelaba ke ati iya. Ninga jenung ke bejaku, tudah nyabur sebayan mega lalu nyaut iya munyi tu. Sambil ke bejalai napat ke tudah jenung. Unggal Jenung. Ba runding di amat orang bukai ku Unggal Jenung. Sigi iya ba runding di laban di nang lala aku. Tang ke batar batang bendar aku ukai ka ngelaban di sebedau aku minta pemendar sebedau aku madah ke diri empu. Laban nya endang sigi udah penti pemali. Ari ke ini kitai kelia lia, kami ari menua Panggau Libau enda tau enda madah dulu dalam semua pekara. Engka nuan enda ngelala? Aku meh emparan nyabur sebayan kena tau diuti ngasuh danjan. Nya alai sebedau tua belaban unggal enti belaban debai di. Sebedau tua betachah unggal enti betachah bai di. Sebedau tua bebunuh unggal enti bebunuh bai di. Aku enggai enda madah kediri empu. Enti tetusut ke ari ke apai di unggal apai sabit bekait. Ada ba aku apai di laban aku tanah ke dindik iya. Ketegal aku ke ditempa ari tanah kuning menua Panggau Libau, ke dindik kaki ke endur beridup ba menua Panggau Libau. Nya mih isi aku. Lalu gamal aku unggal ditempa Kumang Panggau Libau nitih gamal Raja Naga Tasik ke diatu ke dipeda diduduk nya. Iya meda aku nyadi kakak aku. Enggai ke dina nemu. Nuan enggau aku unggal sama bedarah ari menua Panggau Libau. Di ditusut ke ari Apai Sabit Bekait, lalau aku ditusut ke ari Aki Jemuring Gading. Enggai ke dindang lala sapa aku. Ba tubuh aku mega bisi darah orang Panggau. Darah Kemping Padi ari menua Sebayan enggau darah Keling Gerasi Nading ari menua Panggau Libau. Nya ke bisi ba aku enggau darah mensia ari indai aku Mayan. Nya alai aku idup ba menua Sebayan, ba menua Petara enggau menua mensia. Enda nangi didinga nya enggau. Tang manah nuan ninga dulu sebedau deh nyatup aku ngambi di nemu. Pia mega unggal. Ari aki aku Jemuring Gading aki embuh kami ku ngai ne madah ke deh. Apai kita nya sigi ukai orang bukai. Engka iya enda madah ke kita. Sama penatai kita unggal. Aku ulih bemadi ke apai dia. Ti ari tanah ke dindik apai di. Enti ari Keling enggau Kemping Padi unggal. Aku mega ulih bepetunggal ke di, ulih bemenyadi ke di laban di petunggal Keling ari tusut nya. Laban tubuh Keling mega bisi ba tubuh aku. Aku ulih nyadi Keling. Nyelai aku nunggal laban nadai orang baka aku. Semina aku siku ditempa baka aku unggal. Tang aku enda tinggi penemu. Laban aku ka nemu ni bagi utai ke jai enggau utai ke manah unggal. Belajar nyadi mensia. Pia mega unggal. Aku mega ulih nyadi anak deh unggal. Enti tusut ke ari anak. Laban aku ditempa Kumang Panggau Libau. Nang tandai kia baka anak iya empu aku dibun iya ari mit enda begulai enggau apai enggau indai aku. Ditinduk ke apai enggau indai aku unggal. Pia mega enti dingai enda bisi uchu unggal aku mega ulih bisi uchu. Enti ulih nyadi kaki aku. Laban di petunggal Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Nya alai enda salah aku ngerara seduai di belaya enti aku ngerara ke diatu unggal enggai ke di enda nemu. Laban di enda nemu belebas ke pengidup. Nyentuk ke di munuh apai Raja Naga Tasik. Din pendam apai iya. Ari ulu tu unggal. Ulih dipeda nyin puchuk kayu ba baruh nya endur pendam apai ke dibunuh kita suba. Lebuh ke nyerang numbang ke menua ke baruh ai. Ujai enda adat unggal. Mensia mega deka kereja ke di dambi di endu bulan nyadi ke bini di empu. Tang anang irau unggal. Tungkai enggau bujang ilang menyambar manuk sabung di suba mega udah parai. Agi ingat Dongal. Udah diberi aki peluang di suba, udah diberi Keling peluang, diberi aya aku Ayur pengukur mata limbi peluang mega di suba unggal. Udah buta di. Tang lalu enda berubah dalam pengidup. Seruran ka bemunsuh, seruran ka bedengah. Seruran madah ke terimpu enda kala alah. Penatai orang Panggau ngagai menua di suba nyerang numbang kedi tang di enda dasuh parai. Laban aki aku Keling agi ingat ke nya enda mudah munuh darah getah diri empu unggal. Pia ko jaku tudah emparan nyebut sebayan menyadi. Tejarang enda orang emparan nyebut utai munyi nya. Tang laban iya ke ngasai ke diri empu ke bebunuh ngelaban diri sama diri. Nya utai ke dalam runding iya. Enda pandak penemu emparan panjai laban ba tubuh iya mayuh orang. Nya mah tudah jenung ninga jaku emparan ke munyi nya. Huh. Ada palik ngagai emparan. Baru iya ninga. Nama emparan nya bur sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Engka nya mega siku nya depeda iya temakai besi. Tenyelai depeda iya. Ke ngasuh ka ngelari kediri empu suba tama ba tajau gentung. Ni. Huh. Iya empu ngasai kediri empu ulih ditinggang bulu emparan nyebur sebayan. Nya alai ninga ke munyi nya jako tudah nyabur sebayan. Ada nyaut iya. Unggal. Laya tu unggal. Anang ngerampit orang ke suba enggau orang ke diatu. Nya darah dulu kelia. Nadai agi darah nya kenu kuning apai. Laban enda saum semua utai. Enda saum semua bagi, enda bela semua utai. Anang unggal. Enda ibuh madah ke diri empu bebala ke aku. Enda ibuh unggal. Enda ibuh ngumbuk, enda ibuh ngansak ati aku. Laban segi ari niang apai. Apai ku diatu enda nemu meh aku, dini tunga. Kada ne udah parai. Lalu unggal ku bisi mega menyadi ku ke siku agi ke taban ke apai ku suba. Menyadi aku ribung. Aku mega enda nemu dini endur diatu unggal. Semina aku kini. Engka udah digasak kita. Nya. Nya saut Jenung menyadi nya ku madah amat kiah Jenung. Enda iya nemu cherita. Ribung enggau Apai Sabit bekait suba kala nachah ke menua Panggau Libau. Lebuh Unchang enggau Unching agi mit ngayau menua nya. Nya alai orang tu bebalas baru. Ti kita ninga ba ensera Unchau Unching nemu kita nya. Ribung enda mati tekala nya degasak ke Uncha enggau Unching ba ensera Uncha Unching. Tang degasak ke Emparan iya mega parai udah nya. Laban Emparan tu endang senyata orang Panggau. Tang sekali tu iya meri peluang ngagai Jenung. Nya alai menyadi ngarap meh Jenung tu ulih berubah. Ulih mending ke jaku Emparan nya bur sebayan. Laban Emparan. Enda jai endar baka iya suba. Sebedau iya ke tama nyabur iya, iya segi enda ulih kira enda tau ninga rangkang patah. Tang sepengudah iya pansut baru ari nyabur sepengudah dep pansut ke tudah selampai ngian, iya belajar ngiga pengidup nyadi mensia. Nya alai iya agi bisi ati. Agi bisi ati sinu kasih ke pengidup mensia. Nya alai baka nya. Enda munyi nyebur sebayan laban udah utai ke patut dipansutka iya. Ninga tudah jenung munyi nya. Nya meh tudah Raja Naga Tasik, iya ke angkat. Ninga dua iku nya ke betalat bejaku. Peda ada retikau ke ilang iya menyadi. Ilang antu tasik iya nya nadai guna ba pengidup iya, ba pendiau iya. Laban ati ke agi ransi, angkat tudah Raja Naga Tasik tadi menyadi tada lalu masung tubuh tudah jenung betangkap depulas kia menyadi peda ada dempas kia ba tudah kerangan nya dia. Nya. Tang menadai menya ulih munuh tudah jenung. Nya menyabur sebayan. Huh. Ada berumban nyabur sebayan. Nangkap baru menyadi iya nya. Anang guai aka. Anang guai baka nya. Empai tai mayuh jaku tudah nyabur sebayan peda delengan. Hah. Tudah jenung tadi dah bungkan jari iya menyadi enda nemu ku agi tada ngelayang nerebai ke terimpu tada mukut mua tudah nyabur sebayan. Amat kering ga jenung. Tak berasai angat disepi nyabur sebayan. Kuyu iya debukut tudah jenung. Nya. Tak nadai utai ngemedis tudah emparan menyadi tang debukut jenung tak berasai iya sepi iya. Keterubah-rubah iya. Tang meh nadai ngasuh iya nginsit bukut ke bekenya. Nya mati tudah nyabur sebaya enda nemu ku agi menyadi. Huh. Pedis ka disebut. Tang nganti nangkan tu meh ko nyebut menyadi. Iya ga muzik nya udah datai. Nya alai mupuk dulu aku. Terima kasih menyadi. Enda surut ke gansang.